Guys, phung kaham haino hai lamsogo ITS Explore Tiprasa channel nai tongnai viewers rokno. Tabuk thangwi tongo ang kaisa jagao. Boro thangwi tong, doya karwi nai tongdi o vlog bai kwrwngwi, puilani simi paithak jora. Tini bo haino hai Morasora amchaio phai sokpaikha tower digi. Hi ko bwskango no tower tongo. Gorr khe awaজ rok khwnai mankha norok. Obo hai road no se hino VIP modern road. Chini Tiprasa kami amchaio hwnkha hwnkhe abo hai available nuknai. O lama twi no bike gari thanglai songo kamini lukurok himo. Lama hamya belai kheno yang digi. Kwbangma jagao no harpek rok tongo lama kwchar rogo. Tower kisa laikha hwnkhe no lama gana o scooty berajak nwng malainai hinwi samani. Bwskango ang tabuk agai no tongkho, agai no tongkho. Malai kho tabuk swk jora scooty rok. Bwskango agai phaite phaite finally tabuk hwnkha hwnkhe scooty berajak le nukha bohong tola o. Abo se scooty chaloknai biyang bwkhak bo thangkha saimaliya. 300 meter hai rok himwi phaikha yang bwskango. Finally tabuk malaikha bini scooty berajak. Tabuk biyang bwkhak bo hapkha. Hwnkhe call khainai gana bono. Watwi ni season o hwnkha hwnkhe rubber bagan malik rok belai kheno loss. O koyek din watwi phaimani bai rubber se raimaliya na o bagan malik. Naidi mala o twi se jomwi tongsio. Rubber bwtwi to koi. Cherai rok bo jaga ni jani a romwi twi phikha botol o dawi nai naigadi a gura gura. Kwbangma mansukha. Mwtwi ni romi? Ni yak khe kwma mi? Khurukmi? Buphang kwrai minde? Thaiplung chathani buphang kwrai minde? Achugwi tongte tongte belai kheno selai thangkha. Phainai phainai hinmani tei buphuru jano phaino saimaya kho. Je naisingmang naisingwi tongkha. Haiphano bo sokpaiya kho tabuk hwnkha hwnkhe rubber bagan kwnwi kwchar twi kaisa fishery nukhlaiwi ayang nokhor kwlai tongo ang. Bwswk jora twi twi bangkha nokno phunukgana ang. Oro hwnkhe scooty ayang tini tabuk phaio ang. Tabuk hwnkha hwnkhe bwskango thangwi tongo. Fishery bwswk khe twi bangkha nai naigadi watwi phaima bai. Agi rogo to aswk se twi kwrwi na o fishery rogo. Iko yang bwkhak hwnkha hwnkhe kheto se kheto. Abo se fishery hai wngwi tongsio. Iko je main fishery hinnai, obo se kisa twi kom hai. Ayang hwnkha hwnkhe kheto se mwswk twi kwbang. Hwnkhe fishery ba chen kha bwle. 3 ghonta naisingmani yagulo tabuk se phai sokpai drop wngo. Abo se yago ice cream twijak. Miya horni sari yangwi tongkha ba kon. Ice cream chaima phaikha ta kisa. Miya punbuk bai tangkha, himla se koi bodol tangkha? 4.5 bodol, brandy, gala twk thainwi. Wah, bo bohogo dakha nwng? Han tangsio, hanyo gere gere thu thu tangsio. Hanyo. Pipe nakha hai, lokol lokol posi hanyo. Asugwi nwngliya? Asugwi nwngliya, nwngliya, phegwi se. Oh. Pura nokol se, gere gwi se, bike chorai jwngsio. Haise? Hor dai kha miya? Hor pura aite teng ha, 3ta baje kha. Guys, tabuk hwnkha khe phai sokphaikha chwng Dilip Para o, Garo Bosti bo hwnkha khe Dilip Para. Waisa phano sokphai kho o kami rogo ang, tini no first, tini no puila. Iko nugwi mankha na, yang ang ni ukuluk side o kaisa Catholic Church tongo o jaga, kotor khe tangjak. O kamini lukurok jotono Christian rok mangno wngkhana, Hindu rok kwrwini aswk. Aboni bagwino bong kamio happaikha hwnkhe no kaisa church nugwi mankha. Chwng tam khainani phai, norok tabuk swk jora saibo maya khuna. Emni hwnkha khe to angbo to saimaya, mwnai ni logi se phaio ang khe, mwnai se samung nango ang khe to nangya. Bo phaidi hwnkha khe ani phaio tang, beraina bagwi ang khe. Wak himanlai bwswk se kosto nai naigadi khajani takhuk tei bukhuk song. Iko haino khula jaga khai tonwi jago kharma sija. Iko harpek saka ono thui tongjak jago o kupungwi. Iko thalik buphang tola khajak. Haichuka, haichuka. Ba, bwswk se nobar nangwi tongnai de. Thaipung buphang tola phaiwi tabuk thaipung thaisa kumun mankha iko, mwnai twlangwi tongo. Takle bisini waisa phano chajak kho hinwi belai kheno chana muchukjak tongkha bo khe. Naidi bwthai bwswk kwbangma. Iko jaga bo kwbangma khakjak tongo, oborok phalna da saimaya. Phaidi hinkhe takle nokphangni nogo twlangwi supurwi tanglai sinai taklai. Nokhlao tubui bup chari berai phaikha tabuk thaipung kumun, tabuk hwnkha khe supur laigrana, supur lai. Chalainai hai se tini, jeswk phano temperature heat wngthung, jeswk phano tungphla thung hai se. Nai naigra na, thaipung chakha hwnkhe bwswk jora twi tungphla tungphla ya, tini no experiment khainai chwng hai se kokhe. Iko, yang supruna bai chengkha, nokphang bo darok tubui rw phaikha, tei baltingo twi rok. Tanglai naigra na hai se. Muda mungkha muya saimaliya. Hainse tangkhlai su dup charwi dup. Ani motele munja haikhe ma tongliya bo. Jesa phano wngthung hai se. Thaipung kumun mano kumun se nangwi ko. Uff, motom jip jip bahai. Oh, fantastic. Tanglai sinai khe. Suru khaikhe hai se bole. Pura bumper. Bahai, jat kaham da? Twi. Kai phoro kintu chini rok se kai khna bo. Hai se na. Hwnkhe ang bo tangwi sigra na tabuk le. Belai kheno kwtwi. Taklai bisini tini no puila thaipung chalai jago chwng. Je naman hingka hwnkhe to chaino pailai gra kha. Haino hai hiko tana nai ukha. Kisa misa chawi yakar glak chwng tini hai se. Puila thaipung chai tongmani ba taklai bisini. Je ok pungya sak tas tanglainai, tas tanglainai chwng. Ei, abo se taibo ma. Chanai mane chanai se mwnai na? Chanai se hai se. Bohok pungin chanai hin tini hai se. Lori mai phone tongthung oro ni he da. Khai thuthai phano chanai. Tasini o jagani haino hai tei kaisa jaga phaikha tabuk hwnkha hwnkhe iko naidi ani gana gini jotono bagan no bagan. O jaga up belai kheno kuchuk kaisa tongo, aboni bagwi chwng yang tolao tuli yang digi hwnkha hwnkhe itsoling kwrwi ordek. Hwnkhe o jaga no scooty tonwi tabuk hwnkha hwnkhe bwskang digi himlai tongo chwng. Bindas! Belai kheno aram, nobor sip sip. Kaisa hwnkha khe nokhlo achuklai tongmani. Achomsa watwi phai rikha tabuk, tabuk hwnkha khe barenda ma hablai kha chwng. Tamoni watwi kunu guarantee kwrwi. Achom achom phano phai mano hai se. Kaisa achomsa watwi phai rimani, o watwi bo thakka ba. Khira tira rok chalaiwi tabuk hwnkha khe nokhorlai tongo twrwk twrwk. Chini scooty parking khaiman jagao. Malik no belai kheno hambai rinani muchugo. Malik belai kheno ador khe rohorkha chwngno. Khira rok, rawi rok charwi rohorkha. Thanda khe chwngbo chalai phaikha. Yang rogo waisa phano phaijakya, tini no puila. Hai phano belai kheno tongthokjak ang. Abo hai jaga kaham kaham naithok naithok nugwi. Phaiya jaga no emne hwnkha khe thana rok nango. Chwng explore rok khaina nango. Abo hai jaga thangkha hwnkhe no bwkha tongthogo hai se. Tabuk chwng thante thante lama gana o kaisa anaros bagan, anaros munwi tongkha thainwi kormo kormo khaiwi. Anaros to belai kheno chana muchukjak. Hai phano malik kwrwi, sabono sawi tlang sinai o anaros no. Malik jodi no ani video no nai tongo hwnkha hwnkhe, sorry, ta joli di nwng, nini anaros khagwi tlang sinai chwng. Hwnkhe tamo khaima sano mwnai sadi obono. Hain chalainai. Nokphang sara anaros thaini khagwi nakha mwnai. Nogo thangwi laksu chanai pho. Ang le saimaliya. Manjakha hwnkhe mwnai se manjak sinai. Chwng sinijakya borok rokni hwnkha hwnkhe to nagla khamung. Mwnaini to emne hwnkha hwnkhe bini to kaham se relation o malik bai. Emne hwnkha hwnkhe ang bai bo sinilaio. Kok kwrwi. Chwngbo kha torwi no anaros thaini nakha bini baganni. Ulo phano sanai bono, tabuk to emne hwnkha hwnkhe sanani jora kwrwi kha, tabukno bini nokni phaio chwng. Nogo thangwi laksu chai paigrana swkang hai se kokhe. Mwnai hwnkha hwnkhe waisa phara phara wngkha naidi. Nai nai saichung ma da man. Bo saichung manglakha, ang no help khaina nangsinai. Guri de mano? Back gear se marsinai. Oh, back gear bo da tongni bo? Bo bhai scooty ni obo back gear gwnang. Khapang suari belai kheno tongthoka. Tini bo chwng biyang biyang beraikha. Norok update video nugwi manai sarik jorao hwnkha hwnkhe. Sarik ono o video no upload khainai ang. Kwbangma. Kwbangma jaga no berai kha tini bo. Baksa hwnkha hwnkhe to video o ket khaiya, baksa hwnkha hwnkhe to khaijakliya. Eko naidi. Joto lama gana gini rubber bagan mamang. Yang bo tongo kuwai bagan rok. O kwnwi kwchar twi no thanglai tongo chwng tabuk. Satung bo belai kheno tungkha tini. Finally, phai kasok paikha tabuk hwnkha khe anaros bagano. Bondhu khoroksa bini anaros bagan. Tabuk bo jagani khagwi. Tini hwnkha khe Nepal Tila hatibar. Hwnkhe aro twlangwi phalnani bagwi. Hwnkhe norokno phunukgano anaros. Bwswk jora tei kotor kotor bwthai tong bini oro. Tabuk jotono munbai kha hai se. Iko borok joto bini bagan. O yang twi khaiwi o area pura. Hwnkhe iko khakjak naidi. Iko naidi. Iko bo hwnkha khe bondhu. Iko naidi. Bondhu ni. Ba, anaros size kotor kotor. Iko bo hwnkha khe mui kwthwng thai kwthwng muya rok phaina o. O jaga phaikha hwnkhe bongni gari tangjak tongo iko kaisa. Naithothok khaiwi. O jaga hwnkha hwnkhe anaros bagano phaikha hwnkhe o jagano lelak laio borok, twi hor rok nung laio obo hai ta. Hwnkhe iko naidi. Tabuk bagani anaros khagwi. Tabuk iko gari o load khai tongo. Nepal Tila hati o twlangnani. Iko naidi oborok pura kwchak kwchak. Iko bo hwnkha hwnkhe tamjan bo sakha. Khaksa kwrwi khe abo. Iko bo hwnkha hwnkhe bondhu. Agini simino sinilaio ang bo bai. Bini nok hwnkha hwnkhe Nepal Tilani Puran Bari o. Gari o load khaimani system bo bai khe khainai naidi. Iko yang khoroksa tongo, yang khoroksa tongo khitar kaham khe no yang case romo hai se. Bo agini simino motamuti cricket khela rok thwngwi phaijakna kaham khe no. Iko tabuk hwnkha khe case miss wngwi thangkha bo. Hao kwlaikha. बस हो गया। हो गया? ये क्या करेगा? सुअर को खिलाएगा? घर में ले जाएगा। अनारस का बगीचा ये सभी आप लोगों का है ना? और ये पहाड़ी जो हाँ। मेरा। क्या लगाया है वहाँ पे? धान लगाया है? हाँ। इस बार? হ্যাঁ? ওইখানে? বাহ, झूम चाष, झूम कल्टीवेशन, है ना? धान भी खाएगा, अनारस भी खाएगा, बिरथुम भी। Hinkhe norok nugwi mankha na? O jaga o yang digi hingkha khe chikonsa kaisa jhum cultivation bo khaijak tongo, ayang digi jotono tongo. Darlong bondhu bai kwdwkma salni yagulo malaiwi anaros thaisa rohormani belai kheno kwtwi, abono tabuk mwkhwi swnamwi chai paimani yagulo dipor jorani mai khopsa chalainani hinwi uansukha, abo se mui kwrwi. Hingkha hingkhe tam bai chalai sinai, hingkhe kaisa decision nalaikha chwng, desi tokmasa romdi, abono romwi ratharlai tabuk dipor jorani chalainai hinwi. Hingkha hingkhe tabuk romwi paiwi ratharwi bo paikha, hingkhe nono phunuknai ang. Tokle rai paikha tabuk hingkha hingkhe hor kisa chwngna thung hinwi naisingwi tongo, yang digi hingkha hingkhe hor chwngwi tongo, tabuk o horo sogwi phataphат kwragwi songsinai. Dipor jorao mwnai motini nogono desi tok rawi mairok chalaikha, hingkhe dipor jora kisa rest rok khailaikha, kisa thulaikha, hingkhe tabuk hingkha hingkhe iko thumani bachawi twi hor rok tukui fresh wngwi tabuk hingkha hingkhe thanani bagwi nokhorlaikha chwng Nepal Tila hati o. Tini hingkha hingkhe Nepal Tila hati bar Friday, tabuk jorani 5ta tamwi tongo, tabuk hingkha hingkhe chwng twrwk twrwk lam rwlaigwna Nepal Tila hati o sogwi nugwi malaisinai. Kisa misa norokno lamani scene rok phunuknai, norok nai tongdi choyasak. Guys, hingkhe chini ride start wngkha tabuk le Nepal Tila thana bagwi. Finally, tabuk hingkha hingkhe chwng Notun Barini bridge cross khai tongo. Iko oroni simi hingkha hingkhe Notun Bari khopjakha. Oborok hingkha hingkhe Darlong Bosti, Notun Barini yagra debra, norok building tangjak rok, church nok rok nugwi mannai tabuk twrwk twrwk. Belai kheno obo cleanest village, clean khe tonwi rwo, sap sutra khai gana gini rogo, kuno moila soila kachra rok kwrwi. Norok nugwi mankha na, o jaga kwbangma no gari rok, bike rok parking khaijak. Hatibarni salo hingkha hingkhe belai kheno gathering wngo bisingo, aboni bagwi no gari gura bisingo ma habya. Yang ni je phainai rok hwnkha hwnkhe o jaga no gari rok parking khai ma tono. Iko tabuk hwnkha hwnkhe chwng hapna naikha Nepal Tila hati. Finally, malaikha tabuk le Nepal Tila hati. Hwnkhe scooty rok parking khai twrwk twrwk hati rok berai nailainai chwng. Chwng scooty rok parking khlaigra kha. Hati barnai salba kon bisi jaga rok kwrwi. Yang kaisa dige no tubui tabuk parking rok khai rikha, tabuk hwnkhe hati dige hablainai chwng twrwk twrwk. Hati rogo aswk borok rok kwrwi kha, kisa kesengwi thangkha tabuk hwnkha hwnkhe to sarik wngwi thangkha ba kon. Emne hwnkha hwnkhe to Nepal Tila hati rok sarik dige no cholio. Dipor jorao anaros bagano malainai bondhu haino hai tabuk Nepal Tila hatio malaiwi tamjan charnan bagwi nungwi tongkha no. O Nepal Tila hati saptao duibar hati bar wngo, sombar bai tei sukrobar, tini hwnkha hwnkhe to sukrobar. Kwbangma borok rok phai sokpaijak hatio, mwkhwtwng thaitwng rok pailaio je manwi khwnwi nangmani. আমরা বন্ধু, আসলে হইলে মদ খাও, ফুর্তি করো, কিন্তু ওষুধ এই ভালো খারাপ গুলান করে না, এটাই ভালো। Phaidi hinkhe tabuk le paithak beraimung berai thanglaisinai Nepal Tila hatini wahan tohan a phalma digi thangwi waisa chokkor mari naigena. Obo wngkha Nepal Tila ni motor stand tai Puranbari hapmani bukhuk yang tola digi nokhor klai phaina nango. Iko chini hoku twisani tok bukur phalnai rokbo phai sokpaikha. Miyani vlog video norok nugwi mankha na chini Nobin Morasorani don hinwi samani ang. Tini Nepal Tila hatio bo phai sokpaijak bo hai se. Tam phalna phai sadi nwng tok bukur da? Nini khachok bithi de paikha? A painani bagwi customer khoroksa phai sokpaikha hoku twisani. Ko joto sa a kotorno. Paina hin tabuk nai tongo bo dordam khai. Dordam milikha hwnkhe twlang sinai bo. Local karphu a kg o 300 taka, 2 kg ni dam hwnkha khe 600 taka phai tongo tabuk bo. Belai kheno kotor. Karphu, karphu twlang diba? Manai bele, kang borok khe manai bele. Guys, tabuk hwnkha khe phai sokpailaikha chwng. Thok janan bagwi. Emne phaiman jora to phaikha, tabuk hwnkha khe nogo sogwi yanai. Lama kwcharo phano kwchai tongnan tongo, aboni bagwi no tabuk thok 1 liter janan bagwi. Iko thok dogano phai sokpaijak. Nepal Tila hatini thik kwcharo no. O jaga swkango hwnkha khe chwng tyre rok bo swnamwi thangjak. Tabuk se borok rok kwbangma phaio. Chwng hwnkha khe lam se rwlaikha. Emni hwnkha khe to kunu phano paijaknai to kwrwi chini to. Chwng beraina hin phaiman se Nepal Tila hatio. Onek bosor pore phaijak tini, 15 bosor wngkhana Nepal Tila hati baro phaijakya ta. Hwnkhe kisa misa naikha beraikha, aram nangkha, dol rok bai bo kwbangma malaikha, lam rwsinai.